Dai ni na makam masham hkaja hka ngu ai laman hta, Wa Sarabin Liu 14 a kasa shadum jahprang laika nga ai, Dalek Si De ngu ai laika hta na, laika matsat 28 kaw na 30 du hkra hpe karan kachyan mat wa na nngai. Matsan mayan ni hpe matsan dum lama ai lam madun dan na matu, Madu hpyi shawn ai lam gaw, hpang jahtum na tara jeyang ai lam a ga shadawn kaba hta jahtum da nga ai. Dai gaw matsan dum chye ai ni a kabu gara shiga hpe asan sha madun dan lu nga ai. Dai ga shadawn hta Madu gaw anhte a prat hta hpring tsup wa na matu sumri hpe jaw ya nga ai. Teng sha nga yang, Karai Kasang a myi hta ra sharawng ai chyoi pra ai lam hpe tam ai rai yang, ndai Chyum daw gaw anhte hpe tara jeyang na matu asan sha re ai masat langai hpe jaw ya nga ai. Kabu gara shiga hta lawm ai ga si ni gaw, shanhte a n-gun hpe shayawm kau ya lu ai, ngu ai ga si ni n lawm ai sha, tatut hta jai lang ra ai. Shawng na Hkristan uhpung hta, tsawra myit hte galaw ai lam hpe shawng nnan hkaja ai lam, shing n rai tau hkrau hkyen lajang ai lam ni hta n-ga, kabu gara shiga hta tsun da ai Yesu a kasi ningli hpe hkrak hkan sa galaw ma ai. Yesu, Yaku a laika hta sut su ai hte matsan ai ni a lapran na matut mahkai lam a manghkang hpe galu galang tsun da nna, kamsham ai ni hpe shanhte a makam masham a tengman ai lam hpe jep joi yu na matu ga san lahkawng san da nga ai. Nye a hpunau ni e, nanhte hta makam masham nga ai ngu tsun tim, magam bungli n galaw ai rai yang, makam masham gaw nanhte hpe hkye la lu na kun? Ngwipyaw ai hte sa wa nna, nanhte a hpunau ni hkumhkrang hta ra kadawn nga ai lam hpe n lu jaw myit yang, dai gaw hpa akyu nga na kun? Nga nna, Yaku laika daw kaba 2 kaji 14 kaw na 17 hta tsun da nga ai. Yaku matut tsun ai gaw, nanhte a ja gumhpraw ni gaw n hkan sha mat na rai nna, dai manu gaw nanhte hpe mara shagun ai sakse tai na ra ai. Dai gaw nanhte hkumhkrang hpe wan zawn sha kau na ra ai. Hpang jahtum na nhtoi ni a matu nanhte a sutgan mahkawng da manit dai. Nanhte gaw ga ntsa e sut su ai hte pyaw hpa lam hta nga nga manit dai. Ndai ga ni gaw anhte n na mayu ai rai tim, teng ai ga ni rai nga ai. Ndai zawn re ai hpyi lajin ai ga hpe Yawhan a laika 1 hta mung mu lu ai. Mungkan a sut su ai ni hpe, mungkan a sutgan ni hpe lu nna, ra kadawn nga ai hpunau wa hpe mu nna, karum shingtau ai lam hpe ningdang kau ai wa hta, Karai Kasang a tsawra myit gara hku nga nga a ta? Nga nna mung tsun da nga ai.